Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob sawv daws na yom, tam sim no ces kuv yuav tawm tuaj mus saib tshav pob Xiav Khuam na yom, yog tias leej twg khoom thiab no ces los nrog kuv mus saib tshav pob Xiav Khuam na yom. Tam sim no kuv tab tom tawm yuav tuaj mus saib tshav pob Xiav Khuam, seb nws yuav zoo nkauj npaum li cas na yom. Ib tsoom phooj tsoom ywg nej soj qab taug lw nrog kuv mus saib seb nws yuav zoo nkauj npaum li cas na yom. Ntawm no yog lub dej nyuj sib nraus na, tshav pob nyob saum no na, ntawm no yog lub tshav nyuj sib nraus na lub no na. Lawv kuj yog ua tau zoo kawg nkaus li lawm thiab. Xyoo no mas ntshe yuav lom zem lub. Yog tias leej twg nyob rau Xiav Khuam no ces xyoo no ces lom zem na. Nej cov nyob deb los tuaj na yom, tuaj peb los lom zem ua ke na. Xyoo no mas yog ib xyoo uas lom zem tshaj plaws na. Nce kiag rau saum tshav pob lawm na, tam sim no kuv na nce kiag txog ntua ntawm tshav pob no. Nej saib Hmoob ua vaj ua tsev nroo ntws muag khoom li no lawm na. Lawv yuav kiam tuaj muag khoom ces pem no na, tshav pob na. Xyoo no leej twg xav pom kuv hu nkauj na yom ces tuaj ntawm no na. Xyoo no ces kuv yuav los hu nkauj thiab na yom, yuav los hu ib txoj nkauj rau ib tsoom niam txiv sawv daws tau saib thiab. Lam tso dag nej xwb, xyov puas laib hu thiab na yom. Hmoob ces ua vaj ua tsev nroo ntws li no lawm lauj. Nej saib ne yom, kuv laj laj mus taw ces kuv tsis ncaim tsheb na, ces kuv maj mam caij tsheb no thaij no nej saib xwb na yom, los nej txhob xav li cas thiab. Lawv ces tseem ua vaj ua tsev muag khoom na, ua vaj ua tsev muag khoom ces ntawm no yog lub ves thi na yom, lub ves thi neeg los mus fob los mus ua kev lom zem rau saum no na yom. Ces kuj yog lub loj kawg nkaus li thiab. Ces xws li sab nram no na yom, sab nram no ces lawv twb ua tau tsev li no na. Ci ci hnub thiab ces thaij tsis pom tseeb lawm, thov nej txhob xav li cas thiab. Lawv twb ua vaj ua tsev li no lawm na yom. Ces lub tiaj no los lawv kuj yog ua lub tiaj dav kawg nkaus li thiab. No na yom, lawv twb ua tau vaj tau tsev zoo li no lawm. Ib co ntawm no lawv tseem ua na yom, yog peb ib co kwv tij Hmoob thiab. Los rau sab tom no, sab tom no los lawv yeej ua vaj ua tsev tau tas lawm na. Npaj siab tuaj peb cov Xiav Khuam na. Leej twg nyob deb nyob ze los tuaj na, lom zem na yom. No na, lawv twb ua tau vaj tau tsev li no lawm na. Ces leej twg nyob ze nyob deb los tuaj na, tuaj npaj peb noj peb caug Xiav Khuam na. Los rau li no, Hmoob ua vaj ua tsev li no na. Ces kuv yuav coj peb mus saib rau theem hauv qab no na yom. Kuv yuav coj peb mus saib rau theem hauv qab no. Theem hauv no ces yog lub tshav nyuj sib nraus na yom. Ces kuv yuav coj peb mus saib hauv lub tshav nyuj sib nraus no. Tshav pob xeem Khuam ces muaj li no xwb ne yom. Xyoo no ces kuj yog ib xyoo uas lom zem tshaj plaws ne yom, tam sim no ces neeg twb pib tuaj tu tej no, tuaj a na mais ne yom, tuaj a na mais tej no ua tau xyoo tshiab ne yom, ua tau xyoo tshiab ces yuav txog li lawm na, tshuav li 10 tawm hnub lawm xwb na yom. Yog tias leej twg nyob deb nyob ze los tuaj na, tuaj koom peb xyoo no na yom. No na, lawv tab tom ua tus ntaiv na yom, tus ntaiv yuav nce rau saum tshav pob na yom. Lawv tseem tab tom ua tus ntaiv li no na, tus ntaiv yuav nce no rau saum na yom. Tam sim no kuv coj peb mus nram lub tshav nyuj sib nraus na yom. Ntawm no ne, yog tias leej twg tsis tau pom dua no los tuaj na, tuaj peb saib na yom. Xyoo no mas yog ib xyoo uas yuav lom zem tshaj plaws li. Yog hais tias nej tsis tau tuaj no ces tuaj na. Neeg ces yeej npaj txhij tag, tuaj khob nrij nrij nrawj nrawj lawm xwb na. Lub tshav pob Xeev Khuam ces zoo no xwb na. Ntawm no kuv thaij thaum tsis tau noj peb caug ne. Thaij ua ntej yuav noj peb caug ne yom. Ob hnub no ces Hmoob ib tuaj nyob li coob li coob tim tshav pob no lawm xwb na. Hmoob ces yeej tuaj nyob tsis tu li xwb na yom. Nej saib muaj ib co kwv tij Hmoob lawv twb ncaws pob tawb no no na yom, ho ib co lawv tuaj yos noo ntws tuaj nrhiav av na, tuaj nrhiav av yuav muag khoom tej na yom. Xyoo no mas lawv lom zem kawg li na. Ces ntawm no na yom, ntawm no ces yog txoj kev, yog lub tshav nyuj sib nraus, tshav nyuj sib nraus na yom. Lub hauv no na ces neeg nyob sab pub tim no na, neeg nyob rau lub roob tim no thiab, nyob rau lub roob tim no thiab. Saib na yom. Ces tam sim no kuv rov qab coj peb nce rau saum tshav pob na, nce no saum na yom. Kuv nres tsheb pub tod lawm na yom, nres tsheb pub tod ces kuv coj peb nce rau saum tshav pob na. Nej thiaj paub tias zoo nkauj npaum li cas no na yom. Tshav pob ces dav cov no ne, nej saib ne yom. Lawv twb ua tau tsev li no ne, yuav npaj vov tsev ne yom, yuav ua muag khoom tej no ne. Tshav pob ne, tshav pob Xeev Khuam ne, tuaj ne, tuaj ne. Xyoo no ces kav tsij tuaj nrog peb lom zem rau Xeev Khuam no xwb ne. Txhob mus lwm lub xeev ne os, tuaj rau peb lub Xeev Khuam no xwb os, thiaj li yuav lom zem ne. Xyoo no mas lom zem heev lauj. Tam sim no ne yom, tam sim no ces kuv tuaj nce tuaj txog ntua puag saum lub roob saum no lawm ne yom, ces kuv yuav rov qab thaij tig rau tim tshav pob ne yom, rau nej sawv daws tau saib na. Tshav pob ntawm no yog ib lub tshav pob uas loj thiab dav thiab zoo nkauj kawg li na yom, muaj tej roob tej hav no zoo nkauj kawg nkaus li. Ntawm no ces yog peb lub tshav pob Xeev Khuam na, xyoo no yuav lom zem tshaj plaws li na yom. Yog hais tias leej twg nyob qhov twg los tuaj koom peb kom tau nyob rau xyoo no na yom. Nyob ntawm no saud los tseem tshuav ib lub roob uas siab tshaj plaws li thiab, tiam sis kuv mus tsis tau txog na yom, kuv tuaj txog ntawm no xwb ces tam sim no kuv tseem nce mus rau saud na yom. Ces kuv rov qab thaij ib zaug rau tim tshav pob rau sawv daws tau saib. Xyoo no ne yom, xyoo no nej cov muaj khub ces ntshe lom zem ntws, ho tus neeg seem ib yam li kuv no ces xyoo no ntshe tsis muaj tus hlub nrog luag li lawm. Kheev lam hais tias xyoo no muaj ib tug hlub zoo zoo mas ntshe yuav lom zem heev los yom, ntshe xyoo no yuav lom zem tshaj plaws txhua xyoo li lauj ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tiam sis tus neeg xob yam li yus no ces ntshe tsis muaj neeg nyiam neeg kawm yus tus hlub li lauj. Xyoo no ne yom, xyoo no yog tias leej twg tuaj txog Xiav Khuam no tsis paub chaw ua si, tsis muaj tus coj mus ua si no yom, hu rau kuv tau ne yom, kuv yuav txaus siab coj nej mus ua si kom raws li nej lub siab nyiam, tsis hais Hmoob Nplog Hmoob Meskas, Hmoob Nyab Laj, nej nyob rau lub teb chaws twg los yog nej los txog ntawm no nej tsis muaj phooj muaj ywg no yom, nej hu rau kuv tau ne yom, kuv mam li coj nej mus ua si kom txaus nej lub siab. Yog li ntawd ne yom, peb los sib ntsib li no ne yom, sawv daws nyob zoo.